Bonjour à tous et bienvenue dans Parole d'artiste. Parole d'artiste, l'émission qui reçoit des artistes qui sont là depuis pas mal de temps, des artistes qui font des choses que les autres ne font pas. Et l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui, elle chante, bien entendu, vous savez, vous la connaissez, mais non seulement elle chante, mais elle fait aussi du théâtre. Et après, on va arrêter de causer un petit peu français, on va causer créole, parce qu'avec Françoise Guimbert, il est impossible que nous cause créole. Ah, français, non, nous non. Deux, oui, Françoise. Ah, ou gingn lo kou si ou koz ben oui, fransé, Françoise Guimbert. Oui. Mesdames et messieurs, Françoise Guimbert, nou pouré dir ke sé in dinozor de la chanson rényonèz, oui, mé zénéralman, lo dinozor la disparu. Ah, oui, ou lé ankor la mèm. Ankor la mèm. 70 ans, mon nana, moin la mèm. 70 ans, 70 ans. Bientôt, hein, bientôt 70 ans, on va fêter avec tous mes amis. É mi kont alé ankor ziska mé 100 ans é shanté mèm. Ah bon ? Ben oui, Jean-Claude, é ou va dansé. Ah ben oui, bien sûr, pourquoi pas, hein, danser à 100 ans. É ou va zoué la, mi éspèr mi sera la. Akonpagn amoin osi. Ah oui, mi éspèr mi sera la. Françoise Guimbert, 70 ans, bientôt 50 ans de musique. Oui. É dé morso, é dé morso ke la mark lé zénérasion isi avèk dé morso trè koni, Tantine Zaza. Tantine, kisa La Rényon i koné pa Tantine Zaza ? Hein ? Sa ti koné pa, lèv lo doi. Ou voi, pa pèrsone. Tantine Zaza, mé osi bokou, bokou, bokou d'ot morso, dé albom, ou la koni sa dèrnièrman, mé ou la koni osi lé kasèt, lé vinil é tousa. Voilà, 45 tours. Ouais, kom Jean-Pierre Boyer la di, na pa lontan avèk toi, 33 tours, 45 tours, 78 tours, 78 tours osi, kasèt, oui, nou la koni tousa la. Moin la zamé konpri koman i fonksioné sé 45 tours, 78 tours. I paré ke lo 45 tours lété pli pti ke lo 33 tours. Ben, pli pti, bokou pli pti. Moin la zamé konpri koman i fonksionn. Bref. Li lété pli pti, lavé in koté lavé la lèt A, lot koté lavé la lèt B. Alor, défoi, la lèt B, zot i di, sé la shanson ki va pa marshé, mé sé li mèm, li pas dovan la lèt A. Dakor, dakor. É lé 78 tours, sété koman sa ? Ah, 78 tours, lavé plizièr shanson dési, hein. Ouais. É lété pli gran, li ? Mé lété pa pli gran, in pé pli, pa pli gran ke lé 33, lézèrman pli pti, voilà, ke lo 33. É lo 33, sété lo top. Mi kroi ke lo 33, ziska prézan, lé DJ i sèrv ankor sa, hein. Oui, i paré lo son du vinil lé ankor mié k'in son sur CD. Ah, i shanj pa sa. Moin osi, mi èm bien ankor se son-la, oui. Ouais, é lé kasèt, ou la koni sa osi ? Oui, mé ziska prézan, mi ékout. Se matin, mi té antrin ékout mé kasèt, la prièr. Ou la koni lé kasèt ? Oui. Ah bon ? Dé shanson grégorièn, hein. É kan ou ékout lé kasèt, ou na in stilo, in stilo bic, la, ou koné, kan i amay in kou, i mèt dedan, pou i tourn konmsa. Apré, i tourn pou mèt an plas, oui. Ah bon, i fé ankor sa, alor ? I fé ankor. Moin, mi fé, mi koné pa mon kamarad. Dakor. Françoise, sa, sété in ti interlude, sa, zis pou konèt in ti pé pou lé jan ki koné pa ou, an tou ka ki lé dan loséan Indien, ki koné pa ou, parske La Rényon, nou parl pa de kèlkin ki koné pa Françoise Guimbert, sé pa posib. Mé an plis de la shanson, ou fé ot shoz. É sé pou sa ke ou lé la zordi, sé parske ou lé la an tan ke shantèz, i voi aou partou, tout lé télé i resoi aou an tan ke shantèz, mé la, nou resoi aou zordi an tan ke komédièn. Oui. Komédièn. Nou té koné out panshan pou la komédi. I sifi de marsh in ti pé avèk ou par la, i voi tout suit ou lé in komédièn né. Téatral, oui. Mé oui, in zour, in zournalis, Jean-Claude, la fé rir amoin, li vien débarké, li voi amoin o téat an plin èr Sin-Zil. Landmin, mi ashèt in zournal, konmsa, mi voi Françoise Guimbert chante théâtralement. Alor ke moin, moin lavé remark sa, hein. Mi di donk, li la lir dan mé pansé. Ouais, ouais. Mi pé pa shanté si mi, dayèr, mon nevé, lot zour, té pou di amoin, té pou répété, di, Françoise, koman ou shant déboudoné la ? Voilà, théâtralement. Ou li la parol o zès. É kom mi fé téat, sé parèy. Ouais, ouais, ouais. Lé inportan lé zès, lé inportan le mim, tout dedan, lé trè inportan. Sé poukoi mé komédien i di, oh, Françoise, ou lé intranzijan. Non. Ouais, ouais, ouais. Mi vé lé konmsa, sé tou. Bon, mé komédien, parske, donk, ou fé du téat, mé ou na osi in piès de téat. Oui, oui, bien sir, mi na plizièr, hein. É ou ékri osi. Mi ékri, ah, mi tien a ékrir, mi tien a èt bien dan ma bil kan mi lé antrin ékrir, de fason mi lé konsantré su sak mi vé dir. É si ou vé bien, dan la vi lontan, nou la pa koni sa, ou tro jenn. Ah non. Navé in gran kour, é tout le moun, lavé in sèl kabiné pou tout le moun. Ouais, ouais. In gran kour pou tout marmay zoué dedan. É sa, lété gayar. Ou té kotoiy in bonpé de moun, hein, lavé pa in gran baraz konmsa, pou konmsa, mi voi pa le voizin. Non, tout o klèr de lune. Ah bon ? Ah, lété gayar. Ouais, ouais, ouais. Donk, la, nou té rakont zistoir. Nou té kas badamié, té sarot de boi, anfin, té fé in ta zafèr an mélanz ansanm. É sé poukoi moin la voulu redonn se gou-la o jenn d'ozordi, rakont azot la vi lontan. Dan l'humour, hein, parske lé inportan, l'humour, pou moin. Ouais, i pas myé kan sé dan l'humour. Ah oui. Ouais, ouais. Et puis avant, les gens avaient plus le temps de rire, hein, et partager, emmerder, kas lé kui, i apèl sa. Ouais. Donk, koméla, la pi le tan, hein, ou sa kas moun lé kui, moun noir, li lé mal bordé, ou gingn out kota. Donk, ou vé dir ke aktièlman, le viv ansanm lé pi égzaktoman parèy ke le viv ansanm ke nou lavé avan. Ah non. Mé moin, mi tien, hein, mi viv ankor ansanm, moin, hein. Ouais, ouais, ouais. D'ailleurs, voilà, mèm toultan avèk marmay, hein. Mi travay avèk in pakèt marmay. É mèm le 28, le 8 mars, sa, moin nora 29 moun avèk moin. Mi drèn 29 artis avèk moin. Sur les planches. Ouais, ouais. Hein ? Ouais. Donk, pou dir koman mi èm sa, mi èm sa viv ansanm, partazé, le kontak. Ouais, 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 ouais. É dopi kan la ariv aou sèt idé d'alé fèr du téat, la ? Ben, dopi tan pti. Dopi tan pti, mé, ouais, ouais, mé konkrètman, la, Konkrètman, défoi, l'homme propose, Dieu dispose. Oui, ouais. Sa lété ladan, ben, lété ékri, mé i falé, le tan té ariv pou moin pouvoir le fèr. É la, néna 3 an de sa, mi di, ma kontak dé troi moun, épi nou la mèt sa. D'ailleurs, Fanny, lé nout mizisièn asidu. Ouais. Pandan ke mé komédien é komédièn, i sava shanzé, é Fanny i vien an interlude, i zoué anou in bon ti séga lontan. Dakor. É lé jan i èm sa. Donk, la lontan mi té vé fé sa, é ma la fé, é apré nora in ot piès i vien dèrièr, i apèl Sou la sal vèrt. É la, mi rakont tout zafèr i té pas ladan, lavé promièr kominion, konfirmasion, mariaz, fiansay. Ladan i pas tout, le batèm, alor la, mi ésplik pa ou, tout i batiz la dsou. É kan la fini sèk, i mèt in liane de rézin, i sava far tout dési, i gingn rézin pou manzé. Ah, dakor. Mèm kan la pi sal vèrt, néna ankor. Néna ankor. Dakor, alor Françoise. É out tip de piblik ke néna kan ou fé dé piès de téat konmsa, sé koi ? Sé in piblik in pé siblé, sétadir in piblik lé in pé, mi sé pa, moin, mi di pétèt ninport koi, mé in pé azé, ki koné Françoise dopi pa mal de tan, oubien sé in pé in piblik in pé pli éklèktik, sé in piblik in pé de jenn, de moin jenn, de pli... Mi diré pou tout kasé, in tout térin. In tout térin. Tout le moun, tout le moun i retrouv ali dan Françoise Guimbert. É tout le moun i ri an mèm tan. Ouais. Ékout, défoi, kan mi voi néna dé marmay, ti marmay zorèy, i vien, ali osi i ri. Ali osi i ri. Sa, lékol, li antann dé blag, li antann kréol, li fine komans konprann parlé kréol, ali osi i ri. Donk, sé in téat pou tout le moun. Ouais, ouais. É ma lé fièr parske si lété pa bon, ma té arèt. Parske moin néna orèr donn amoin dé boul. Donk, le téat, i fé ri demoun, le téat, i pas bien, sirtou lé jenn, ke tout lé fité dedan, na ke moin ke néna in ti tèt. Ouais. É ben, mi rès. Ah, in ti tèt, ou égzazèr, in ti tèt. Parske dan sèt ti tèt la, zistoman, na bonpé de shoz, hein. Na, D'ailleurs, bientôt, mi anons aou in scoop, bientôt, nora une petite pièce qui sera tournée sur une des télés que mi apprécie beaucoup. D'accord, sur Piment TV. Voilà. Oui, exactement. Et donc, dans cette petite tête-là, comme on dit, na de la musique, na dé tèks, épi na tout la mise en scène. Ah oui, ke sé ou mèm ki zèr la mise en scène, hein. Ah oui, ah, mi tien, mi tien. Ouais, ouais, ouais. Parske tout lé ladan, i fo, zot i fé sak lé ladan. Ouais. Défoi, zot lé an kolèr, mi di, ben, mi rogard, lé konmsa. Ouais. Ou na piès dan la tèt. Ah, voilà, épi i fo le fèr konmsa. Épi i fo le fèr konmsa. Voilà. É zénéralman, alor, i pas bien. Ah oui, ben, Fanny lé la, i pé konfirmé, mèm Zoulmé, ke la nuit, la ri, hein, avèk son travayèr. Donk, si mi di dé bétiz, é mon pli zoli kado, sé kan in zour, mi fé ma piès téat a Saint-André, mi té invité a zoué a Saint-Denis. Mi zoué vitman a Saint-André, mi kour a zoué a Saint-Denis, shanté, hein, a Saint-Denis. É mi ariv laba, sété mon ti Saint-Denis avan. Mi di, eskiz amoin, mi fé vitman, mi sava zoué téat a Saint-Benoît. É lavé dé zartis rényonèz. La ni voir anou zoué a Saint-André. É apré, sé dé zartis rényonèz la, in zour la di, dan in radio, marmay, alé voir la piès Françoise. Pourtan, sé dé moun difisil, hein. Alé voir la piès Françoise Guimbert. Ma, koman lé gayar, koman nou la bien ri. É sa, lété vréman in kado pou moin. Mi atandé pa. Dakor, alor. Ok, alor. Donk, mi pé alé mèm. Ben oui, ben oui, ou pé shanté, ou pé fèr du téat é tout sa. É na in foi, i doi avoir omoin 2 zan de sa, hein. Ou la apèl amoin, ou di amoin konmsa, vien in ti kou Saint-Benoît, amèn in kaméra avèk ou, mi vé fé in klip. Mi vé pran in klip, moin, mi vé fé in, ou la fé in klip avèk Jean Nelville. Jean Nelville. In garson ke ma la mèt dan la mizik osi. Ouais, ouais. É morso la té apèl Mi atourn la kaz momon. Mi atourn la kaz momon. Sé in réalité, hein. Ah, ouais, ouais. Parske néna bonpé la fine atourn la kaz momon. Ouais. É ma la ékri sa an regardan in koup, bien entendu. Ouais, ouais. Voilà. É dan se morso-la, ou zoué la komédi an mèm tan, ah oui, an mèm tan, oui. Moin, sété inn dé promièr foi ousa mi voyé aou konmsa dirèkteman an trin de fèr in klip, é le klip la, moin lavé linprésion ke ou lété an trin de vréman, vréman dedan, konmsi moin lété la fanm, koi. Ah, ouais, ouais, dakor. Alor ke sé pa ma vi. Ouais, ouais. Par égzanp, kan mi shant Déboulonné, sé pa ma vi non pli. Ouais, ouais. Tu vois ? Kan mi shant Abandoné, la non pli, moin la zamé été abandoné, moin lé pa marié, moin la pa zanfan. Ouais, ouais. Donk, mi mèt amoin dan la po de kèlkin épi mi invant. Mi kroi ke sé in don, parske ma parti lékol 2 zour. 2 zour ? Ben oui, mé mi di sa 2 zour, mé la parti, moin, avèk mon alfabé, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, O, P, Q, ma parti èk sa, moin. Apré, mi té oblizé alé travay bone. Ouais. Ziska 86, 1986, ma travay bone. Donk, mi konpran pa, ma la u in don, ma la donn sa, le Seigneur donn amoin sa. Voilà. Dakor, alor. Ében, ékout, nou rogard in ti kou tout de suit le klip Mi artourn la kaz momon. Mi artourn la kaz momon. É le morso la in ti pé konpliké parske inn foi ou la fé in spéktak, lé bann mizisien lavé du mal a zoué se morso. In ti pé sakadé, mé in séga, in séga, in séga. Nou rogard sa tout de suit é ansuit nou rovien é nou va akéyir avèk nou in instan Fanny, Fanny Pri, ki zoué avèk ou osi, dan le téat, hein. Une grande dame, hein. Oui. Le 8. Èl i zoué, èl lé la mizisièn du téat, kan li pé, hein. Dakor. É kan li pé pa, mi voi in ot artis. É osi, mi invit aèl a shak foi mi pé, kan mi sava fé in konsèr kèlkepar, si mi pé invit aèl, mi invit aèl. Par kont, le 8 mars, èl sra avèk nou laba, à Saint-Pierre. À Saint-Pierre. Nou rogard le klip épi apré, tout de suit apré, Fanny sra avèk nou. Ok, à tout de suite. La kaz lé pa nétoiyé, manzé osi lé pankor kui, lé li lé pa ranzé, té lé antrin mèt lo fa, Estèr, kosa mi voi, té lé antrin prépar ton valiz, ésplik amoin in ti pé, kosa ti kont fé ? Ou konpran pa mèm ? Si mi prépar mon valiz, zordi mi kit aou mon noir, é mi prépar mon valiz, mi artourn la kaz momon, tou lé soir ou ariv sou, sak ma la fé kui lé zamé bon, mi pran mon dé mon yaya, mi artourn la kaz momon. Mé kosa la ariv atoué ? Si kosa zordi té la marsé, nou nana in an mariaz, zordi ti vé kit amoin, si ti rès mi promé atoué, ma alé rod amoin in plas travay, mi boira pi tro lo rom, mi kasra pi in zasièt. Li vé koul amoin mèm, hein ? Non, mi kroi pi atoué. Na lontan ti di amoin to va shanzé, kontinié ton vi bordèl avèk ton bann la kawèl. Amoin ma lé fatigé, zordi mi voi kosa ti vo, mi gingn pi siporté, mi artourn la kaz momon. Ti pé pa fé amoin sa, ti koné mi yèm atoué zouzoun, koman ma fé san toué ? Kisa va fé mon soin ? Zouzoun rès avèk moin. Si ti rès mi sa bien bon pou toué. Épi nou lé marié, pou kosa nou va kité ? Ti kroi ta fé plonz amoin dan ton boush la pi de mièl pou moin, to nana 50 métrès, pou kosa to la marié ? Momon lavé bien di amoin, marié pa èk toué, to lé bandi, ma la pa ékout ali. Zordi mi rogrèt mon fas. Mi, mi rokoné zouzoun, moin lété in pé mésan èk ou, si ou vé ékout amoin, ta voi amoin la sanzé, out momon lé mizèr. Koman li va fé pou nou gingn atoué, ou va di té lé marié, li mèl pa li ladan. Kèl èr sa ? Plèr pou toué mon noir, na ankor de ri la kaz momon, kèm avèk piman krazé, ma lé sir li va désann. Isi mi pé pa di atoué, kan sa in gazon la bien pasé, mi pé pa di amoin pou toué. Adié pièr tak baro, adié pièr tak baro, adié pièr tak baro, adié pièr tak baro. Mi artourn la kaz momon, sé sa, hein ? Mi artourn la kaz momon. Mi artourn la kaz momon, hein. Ou voi koman le kréol na dé sibtilité. Mi artourn la kaz. É ma la mèt se mo-la dan ma piès. Hein. Mi artourn la kaz momon, mi artourn la kaz momon. Ouais, ouais. Nou resoi avèk nou Fanny, Fanny Pri, hein. Fanny, tout le moun i koné aou isi. En tout cas, dans l'est de La Réunion. À Chamborne, oui. Chamborne, hein, ouais, mais Chamborne, c'est toute La Réunion, ça, c'est le cœur de La Réunion, Chamborne, hein. Kisa i koné pa Chamborne isi, hein ? La di la capitale de La Réunion, c'est Saint-Denis. Non, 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 la capitale de La Réunion, c'est Chamborne. D'ailleurs, ousa nou lé la ? Hein ? Mi rogrèt, la capitale de La Réunion, c'est 167, Cité Labourdonnais. Mé dan la kapital. Ah, bon, dakor. Kapital lé shé moin. Dakor, dakor. Nou resoi Fanny Pri, Françoise, parske Fanny i zoué avèk ou dan out bann piès. Oui. Oui. Èl lé la mizisièn. É mi èmré in zour k'èl i zoué, mé mi kroi k'èl voudra pa. Mé èl lé mizisièn dan la pièr. Le tan ke mé komédien sa va shanzé, Fanny i mèt lanbians. Ah, dakor. É Fanny, èl i zoué séga lontan. Ah, é Fanny, sé morso ke ou zoué dan lé piès la, sé dé konpozision ou dé repriz d'ot pèrsone, oubien sé dé prop konpozision ke pou la piès ? Alors, on a des compositions, puisque dans mes compositions, on a des ségas quand même qui font appel un peu aux chansons longtemps. Et puis, il y a des reprises, des arrangements de Luc Donat, de Daniel Waro, voilà. Revisité oubien copie conforme ? Revisité. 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 Enfin, harmonisé déjà Daniel Waro, puisque Daniel Waro, c'est que le chant. Ouais, ouais. Donc là, on a les harmonies et tout. Ouais, é tout sa o piano. Au piano. Hein, donk, koman ou fé du Daniel Waro o piano ? Anfin, nou koné pa, mé si nou sava, nou va konèt. Voilà. Fo ni voir, fo ni voir, mé sé pa ésplik azot. Konmsa, zot nora anvi de voir. Oui, nou nora anvi de voir du Daniel Waro o piano, hein, parske ou lé pianis a la baz. Voilà, mi lé pianiste classique à la base, puisque ma fé toutes mes études au Conservatoire de La Réunion, et puis après, ma parti, enfin, prendre les diplômes en métropole, des diplômes d'État en piano et en formation musicale. Et, ben, parallèlement, dans ma famille, na beaucoup de musiciens, et ben, na, zot la toujours pratiqué maloya, séga, tout ça. Donc moi, ma la toujours cherché ma place un petit peu dans cette formation-là, et voilà, ma la trouv un biais où mi mélanz justement mes connaissances, on va dire, classiques, avec les rythmes de La Réunion, les rythmes traditionnels. D'accord. Donc, en fait, ou la trouv un mi-parcours entre le classique et la musique créole, hein, é ou la fé out prop mizik avèk sa, hein. Voilà. Ce que Luc Donat avait fait aussi au violon. Oui. Et là, c'est au piano, donc c'est encore, enfin, c'est encore plus complet parce que du coup, mi fé tout au piano, la rythmique, la mélodie, la basse, tout, le piano fait tout. Ouais, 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 ouais. Le piano est un instrument complet. Oui, on disait que le piano pouvait remplacer un orchestre symphonique. D'ailleurs, les grands compositeurs, quand ils composaient, au départ, zot té mèt azot sur le piano pour chercher, quoi. Ouais, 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 ouais. Mais est-ce que dans un orchestre, Françoise, mi poz in ti késtion, hein, pou in foi, mi néna in profésionèl avèk moin, Ben oui, moin, mi profit, hein, est-ce que mi larm mé zorèy, mi profit osi. Un piano dans un orchestre est indispensable, mais est-ce que sans piano, un orchestre peut exister ? Bien sûr, heureusement. Ouais. Puisque mé le préférab, li lé la, hein. Na la guitar, na d'ot instruman polifonik. Ouais, ouais, ouais. Donk, na la guitar, na lakordéon, na la harp. Donk, tous ces instruments-là, mi pans ke i pé ranplas le piano. Après, c'est une question de goût et d'esthétique aussi. Na bonpé de gens i èm le son même du piano. D'ailleurs, on voit bien dans les écoles de musique, les principales inscriptions, la principale discipline, c'est tout le temps le piano qui remporte. Et d'après vous, le piano amène à tous les autres instruments, c'est-à-dire que quelqu'un qui fait une formation piano au départ peut ensuite plus facilement passer à un autre instrument ? Moin, mi pans ke na la baz, mé ke apré, shak instriman na zot difikilté. Voilà. Ouais, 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 ouais. Donk, moin, sé pa parske mi zoué du piano ke ma gingn zoué la gitar, ou parske la gitar na dé baré, na dé trik konmsa. Donk apré, shak instriman na zot difikilté teknik. Mé bon, sé vré ke pou la léktir, pou lorèy, tout sa, sé kan mèm in trè, trè bone baz. Ouais, ouais, ouais. Trè bone baz. É si Françoise Guimbert la fé apèl aou dan son spéktak, sé pa pou rien, parske ou na in sansibilité mizikal ke nou lé difisil a trouvé isi a La Rényon, parske kan kèlkin la pankor vi aou, i gard aou konmsa la, i di, bon, li zoué piano konm nou tout i zoué piano, mé kan i fini ékout aou, parske le problèm, sé ke avèk ou la, ou shant, ou na in album é tout, nou nora ankor lokazion d'akèy aou isi, shé nou, sur les plateaux, mé ou lé avan tou osi mizisièn, hein, ke shantèz, mé ou na in album, hein. É sak nou va fèr la, hein, sé ke nou va pous in ti kou la tab partou, Françoise, hein, dakor, hein ? Nou pous tout sa, é sé konm ma la fé avèk èl a Saint-Louis, déplas aèl sur Saint-Louis pou zoué pou moin, sur, bon, in tit, hein. Oui. Mon nouvèl. É sé Fanny la akonpagn amoin o piano. Sé in délis. Dakor, dakor. É moin la oubli parl avan nou fé le morso, hein, i gingn pasiant in ti pé pou le morso, hein. Avan, nou na dé statuèt la, dé zèv. Na inn lé lour, mi oz mèm pa porté parske avèk le ti doi, mi gingn pa levé, va kas mon ti doi, hein. Françoise, sé koi sa ? Ben, sa, sé le pri ke ma la gagné avèk la SACEM an 2013. Oui. É néna lot la. In ti méday, in méday ke ma la gagné osi an 2013, avèk Zoulmé va amenn pou nou, nou lé la, va amenn pou nou, hein, voilà, sé sa. Oui, sa, ma la gagné avèk la région, Sa fé ke fin 2013, ma la été rékonpansé é fièr de l'èt, in. É sèl-la, i apartien a Fanny. É an kèl okazion ou la gingn sa, Fanny ? Alor, sa, ma la gingn sa, bin, lors des 40 ans de jubilé de Françoise Guimbert. Donc, li la voulu récompenser les espoirs, on va dire, de la musique réunionnaise. Donc, ma la u... I mérit, i mérit pa, mésyé Coindin ? Ah, i mérit. Ma la u ce grand honneur-là de participer au jubilé d'une part, et puis, bah, de recevoir cette magnifique clé de sol. Oui. É sé mésyé Coindin la ofèr, la u l'onèr, in, la zantiyès de ofèr anou sink, in. Oui, sink. Sé sa, oui. Sink konmsa. É sink konmsa. Ouais. É in zour, mi kont réinir lé sink isi, in. Dakor. É parske lané proshèn, mi romèt sa, mes 70 ans et mes 50 ans de carrière. Donk, la, nora mon group antrin formé avèk dé jenn zanfan, mi ador sa. Piano, gitar, perku é shan. Donk, zot osi va ni shant in pé pou isi, mé ti marmay. Dakor, dakor. É donk, lané proshèn, nou romèt sa. Dakor, dakor. É la klé de sol, bin, sa vé tout dir, sa, in. Parske kan ou lavé apèl amoin la, in, ou la di amoin konmsa, fé in èv pou ou, in. Mé ou vé in èv, in, ki reprézant la mizik. Voilà, konmsa, toultan, sa i kas mon tèt. Définitivman. Parske kan ou la apèl amoin la, sété 5 zour avan, in. Oui. In, 5 zour avan, bien sir, li apèl amoin, li di amoin, fé in èv pou li. Ébin, kouzin, ma désine in klé de sol, épi apré, avèk, nou la pri in gro fèy de tol ke nou la dékoupé o shalumo, épi nou la pinn an noir é an or, ouais, konmsa. Sé du pro, sa, in. Sé inkroiyab, in. Sé in pé brut de dékofraj, mé sé, l'art est brut, généralement, et on dit que quand l'art est brut, c'est là qu'on arrive mieux à apprécier. Voilà, et plus beau. Hein ? Bah, d'ailleurs, moi, pour les petits marmay, parce que nou komans ansègn la mizik à l'âge de 5 ans, é mi di azot touzour, la klé de sol, sé la klé ke va rouv azot la port du monde musical. Waouh. Voilà, exactement. É lé magnifik kan ou désann a Sin-Dni ou a Sin-Pièr, ou oi dé not de mizik, ou gingn lièv osi. Mi di azot, kan ou pas, ou pas pa pou in kouyon, koman i lé étré, ou gingn lir do, ré, mi, fa, si, la, sol. Ouais, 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 ouais. Sé zénial. Ok, bin ékout, ou koné kosa nou va fé, nou va lès Fanny fé pou nou le do, ré, mi, fa, sol, la, si, in. Nou va alé in ti instan, nou va instal son piano isi, épi ou va zoué in morso pou nou. Sé kèl morso sa ? Nora un jour, donc c'est un piano, pardon, c'est un morceau hommage à Nelson Mandela. D'accord, d'accord. Et dans quel type de musique ? C'est un séga, c'est quoi ? Alors, c'est mélange de blues et de maloya. De blues et de maloya. Voilà. Ok, d'accord, la. Eh ben, écoute, François, nou sa fé in ti tour, apré nou revien. Nou lès lé zié, oui. Lé bon, alor, ok, hein, à tout de suite. Ékout amoin, mon bon frèr, mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. Alon révé. Nora in zour ke nout pèp va lévé. É viv dan la vérité, la vérité, konm in rekonésans ke nou tout la nèt parèy. Mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. I lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. I lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Noré in zour zanfan bann zansien lésklav, èk zanfan bann komandan. Té pé amiz ansanm si nout tèr Té donn la min ti garson blan èk ti fi blan. Konm bann frèr é sèr. Mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. Lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. Lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Nora in zour dan kèr la Somalie ki souf èk la famine é loprésion. Va resanm in paradi, la libèrté. Nora in zour ke nout marmay va viv dan la nasion, zot pansé, zot karaktèr sra pli inportan ke la koulèr zot po. É mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. Lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Mèm si zordi ou domin, nou na plin problèm nou doi réglé. Lé dan nout san lafrikin, mon bann frèr, alon révé. Fé se rèv, fé se rèv, fé se rèv, fé se rèv zordi. Fé se rèv, fé se rèv, fé se rèv, fé se rèv zordi. Ke le pli ti morso la tèr, nou va gingn mèt ali anlèr, é ke le somé sra rabésé. Si lé droit i sra kourbé, si lé tord i sra drésé, é nout Bondié sra révélé. Alélouya. Nora in zour, nora in zour. Mé dé zour konmsa, nou anvé bokou, nou, in. Ah oui, in bon pé. Vu se morso-la, sèt voi-la. Mé dizon ke Fanny i gingn alé laba ousa banna i pas dan télé tou lé soir, ke nou voi dan machin la, bin, moin, mi di, kan moin la vi Fanny, The Voice, bien sir, li bat in bon pé atèr. Ah, in bon pé, in bon pé, in. Oui, é in gran dam, in gran mizisièn, in sipèrb voi. Ouais, ouais, ouais. É mi pans ke Fanny, bon, bin la, èl, mi kroi k'èl la pa di aou, èl i zoué bientôt à Saint-Denis, au Champ Fleuri. Théâtre Champ Fleuri, le 8 avril. Mi konsèy tout le moun alé voir Fanny. Dakor. D'ayèr, Fanny, moin, mi sra la, in. De tout fason, la dat i aparé dosou, la. La vèy, mi amenn mon matla, mi dor devan le... Devan le téat ? Ah oui. Dakor. Pou gingn la plas, parske i zoué dan le téat Karo d'Kann. Karo d'Kann. Donk, na 150 plas, sa, na pa plis ke sa, in. Oui. Donk, pou gingn la plas, i fo rézèrvé. Non, non, pou gingn la plas, i fo lèv gran matin. É pou pa avoir du mal a lévé, i fo dor sur plas. Ah, dor sur plas. Mi konsèy tout le moun. Voilà. Françoise, nou na avèk nou kèlkin. I apèl Zoulmé. Ouais. Zoulmé. Oui. Zoulmé. Sé koi Zoulmé, se non Zoulmé ? Sé vréman non d'artis, sé... Alors, Zoulmé, c'est mon deuxième prénom. Ah, dezièm prénom. Oui. Hein, avec un Z, U, L, M, E. Voilà. Voilà, d'accord. Et comment ça se fait qu'on a connu Françoise ? Ou plutôt, comment Françoise a connu ou... Enfin, mi koné pa, hein, mi poz la késtion. Mi lès ali kozé, nou va di in ti kou, la. Eh bien, Françoise, moi, depuis mon enfance, mi koné Françoise. Ouais. Mi koné aèl de nom, parske dan la fami, té parl souvan de Françoise Guimbert. Ma té ékout bokou sa mizik osi, par le biais de mes parents. É, ben, jusqu'au jour où, ben, èl la rant dan mon restoran. Mi rogard aèl de loin, mi té oz pa tro, tro. Épi sé èl la kozé konmsa. Épi voilà, arivé ke èl la koni mon nom é apré nou la diskité. É a la fin de la soiré, voilà. É la, èl la rakont amoin listoir. Hein, a la fin de la soiré, li domann aou an mariaz. Voilà, in pé sa. Oui, koman la fé avèk moin, li la fé avèk moin, koman, mi koné pa koman li lé. Ben, Ma répèt ali lané proshèn, in. Atann, ah ouais, in ot demann, ou sra pa jalouz. Donk, Jean-Claude, moin, mi èm bien le pizza. É moin, i mark pizza, mi di, oh, mi sa manz in pizza la, in foi. É ma trouv bon, mi arpas manz in ot foi, mé té su la rout, mi shant, mi sa manz in pizza. Li voi amoin, li di, bin, si ou la rotourn, sé ki lé bon, bin oui. Mi di, ou sé ki ? Donk, moin, sé le patron. Mi di, koman ou apèl ? Di amoin, Pierre-Jean. Mi di, Pierre-Jean ? Moin, mi koné mon frèr la marié ansanm avèk Pierre-Jean. Mi di, mon frèr la marié ansanm avèk Pierre-Jean. Li di, koman i apèl ? Mi di, Marita. Li di, bin, sé mon matant. Ah, li atrap amoin dan sé bra. Li di, matant. É voilà koman nou la koni. Mi, li di amoin, ou shant ? Mi di, oui. La di, mi lé kontan shanté. Mi di, li ékri. Ékout, marmay la, la pa mèt in semèn ékri kat shanson. Li téléfone amoin, François, ma fine ékri kat, mi vien fé ékout aou. Li ariv su son gitar, krak, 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 fé ékout amoin. Ah bon ? Avèk out gitar é tout, in ? Oui, ah, ouais, trouv sa formidab. Ouais, ouais, ouais. Mi di, bin, mintnan, i fo rod demoun pou mèt dési, pou fé out CD, voilà. Sak li la fé, li la rod kèlkin. Dakor. Li la, voilà, son CD. É le CD ke lé la, in, Richard, ou fé pas in ti kou le CD, s'il te plaît. Li apèl Dan Kèr. Dan Kèr, ouais, sé bien sa. Dan Kèr, in. É Dan Kèr, sa, sé in album, koman i apèl, in sirkui kour, in, kat morso. Ouais, kat morso. Sé lé kat ke la ékri, la parti, ouais, Françoise, tout de suite, la, sa. Voilà, sé bien sa. In, sé bien sa. An fèt, le nom de l'album, Dan Kèr, sé tout sinpleman parske ladan, ma la di sak lavé dan mon kèr, an fèt. Dakor, alor, OK. De tout fason, Zulma, nou nora lokazion de retrouv aou isi a la télé lor d'in émision spésialman konsakré aou, in, ou nora bonpé de shoz pou dir anou. Sé in shèf d'antrepriz konm toi. Oui. In boug i sava pa oir ni le mèr, ni in konséyé pou dir, donn amoin sa, mi vé fé sa, li batay pou gagné. Voilà, li batay pou gagné. Bin, sé la méyèr dé shoz, in, sé konmsa. É sé jenn-la, mi lé an admirasion devan. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ouais, ouais, OK, alor. É Jean Média, ou fé in pé de téat avèk Françoise ? Non, pa ankor. Mé i viendra bientôt, in ? Bon, mi koné pa si mi na la fib pou sa, mé... Sétadir, li vé pa dir la vérité, li lé in shèf d'antrepriz, li na in restoran, li lé bonpé pri. Li na sa mizik mintnan, li na in fanm, in zanfan. Kan ou sava rant avèk in moun konmsa la, i fo kour dèrièr. É moin, mi èm pa sa. Mi èm kan na travay pou fé, sa fé. Ouais, ouais. Mi sa pa, kèl èr ou ariv, kèl èr ou la pankor arivé, ousa ou lé, mi lé dan la rout an kornish, mi ariv. Non, pa sa shé moin. Donk, mi pran touzour demoun ke mi, dèk mi gingn, mi oi mi pé travay avèk. Donk, si mi konpran bien, Françoise, ou lé dir an afèr avèk out bann moun i travay avèk ou. Ah ben, sé poukoi ma lé la ziska 70 an bientôt, ma lé ankor la. Si ma té amenn tout a la va-vit, in, va comme tu veux, ou tu vas comme un balai, la, zamé, zamé i avans konmsa. Toultan mi di, marmay, sa zot i vé la, alé atrapé, san priz de tèt, san anmèrd demoun, pou ke demoun i anmèrd pa ou. Voilà. Dakor, alor, OK. É donk, na bonpé de moun la, i rogard anou la, na k'in anvi la, sé de voir Françoise Guimbert in jour sur les planches, konm i di, in. Mi anploi dé gran mo, moin la, ou la vi, in, sur les planches, in. Sa fé mal a moin, piaf, sa, oui. Fé in piès téat, kas in pé lé kui, konm i di, in, an bon kréol. É donk, si na kèlkin la, si tout lé jan ki rogard anou la anvi de voir Françoise Guimbert, é bin, aktièlman, la poin dat présiz, na in dat la, sa i ariv bientôt, oui, bientôt. Mé sinon, i pé apèl, nou lé pré, in, lékip lé la, lé pré a alé zoué. Ouais, ouais. Bientôt, nou va zoué, mé mi pé pa dir parske na touzour in, lòm propoz touzour, mi di sa, Dieu dispose, in. De tout fason, nou va anonsé, nou, a la télé, lé dat, de tout fason. Voilà, mi, in kou d'fil, mi di, oh, nou zoué par la, demoun i pé ni avoir. Mé sak mi vé dir osi, ma la, avan de fèr ma piès, avan de mont ma piès, ma la u lokazion de zoué avèk dé gran pèrsonalité, in, oui, oui, dé vré komédièn, té, konm di, ouais, ouais, a Saint-Denis, ouais, ouais, a Saint-Louis, ma u la shans de kotoiyé sé jan-la é zoué, é èt vréman, koman dir sa, parmi lé gran, alor ke ma té début, in, lé zournalis lété zanti avèk moin. Èske pou èt artis de téat, i fo absoliman kotoiyé lé zot lé pli gran, oubien sinon sé in fib intérièr ke ou néna, oubien ou la poin, é pi lé normal sa, fèr du téat, sé, si lé konm ou, lé normal ke ou pé fèr du téat, ou kan ou mont sur in sèn, ou lé pa, ou la poin in ti pinsman o kèr avèk in ti, non, le trak é tout sa. Ma pa bezoin in ti kou avan, rien du tout. Dèk ou mont, é pi alé, ou trouv tout le moun, sa kas in pé le kui avèk tout le moun. Mé non, moin, mi pans ke nana la poin. Sa lé konm nana in moun i koup son doi, é na dot i koup son doi, li, sa va, li lé pa avèk sa, le doi la koupé, demin, sa va koulé. É bin, le téat, la mizik, tout lé parèy. Nana la poin. Alor, si ou oi li la poin la, pa bezoin trèn, alé dir, ah non, fé mèm, ou va pèrd le tan. Moin, mi larg, moin. Dakor, la. Sa i rès pa dan mon shan de vi, sa. Ok, alor. É Zoul, mé ou voi kosa i atann aou kèk zané pli tar, in ? Ah oui. Ah oui, sé vré ke... Non, Zoulmé lé pa avèk moin, in. Zoulmé i fé son shemin. Mé le monn de la mizik lé kan mèm dir, parske kan mi pran ali, partou sa ma la pasé, ma la amenn ali, in. Ma la amenn ali shant in pé partou avèk moin, in. Sé vré. Dayèr, a shak foi li té, mi té shant kèlkepar, li té avèk moin. Dayèr, la prèv, le 8, li lé la osi. É nora dé bonom parmi lé fanm, lé kat fanm. Ouais, ouais. An mèm tan, mi di aou ke Ingrid Varon, i regrèt èl lé pa la zordi parske èl i travay. Voilà, ouais. É Karen osi, i di aou, èl i regrèt èl lé pa la parske èl i vèy sé zanfan. Mé nora dé bonom ke va vnir shanté pou lé fanm. É parmi sé dé bonom-la, nora inn ke mi admir osi, otan ke tout mon bann garson, in. Mi admir parske li lé pré dé jenn konm ou. Li pous lé jenn, li akonpagn lé jenn, li ékout, li fé la promosion de la mizik dé jenn. Donk, moin la di ali, vien shanté pou lé fanm se soir-la. Dakor. Donk, pou la fèt dé fanm, nora dé bonom parmi nou. Dakor. É moin, nora lokazion shanté ke dé shanson ke moin la ékri pou lé fanm. Dakor. Par égzanp, Déboulonné, Oki lé momon, in ta zafèr, ke dé shanson ke pou lé fanm. É sèt soiré-la, Jean-Claude, mi mèt ali, koman dir sa ? Mi donn in non. Oui. Soiré pou lé fanm la parti tro jenn. Ma fiy, ma niès, in ta d'moun an 2013 lé mor jenn, in. Ébin, sèt soiré-la, mi dédié a tout sé fanm-la. Dakor. De tout fason, nou nora lokazion de retrouv la dat shé nou, in, oui, le 8 mars, in. Le 8 mars pou sélui ki ariv, mé ankor, nora dot ansuit. Oh là là, oui. Dakor, ok. Alor, mé ékout, Françoise, mèrsi bokou d'avoir été zordi dan lémision Parole d'artiste, in. Nou pé pa dir ke Françoise Guimbert lé pa in artis, in, ou lé mèm bien plis k'in artis, in. Artis akonpli, artis dan plizièr domèn, in, la mizik, l'apprentissage de la musique, piano, guitare, percussion, aux jeunes dans l'école, la case. Voilà, parske, moin la vi aou in foi zoué kayanm é tou, fé tou. Épi, bien antandi, le téat, la ariv pétèt in ti pé dèrnièrman la, oui, mé li té la. Mé li té la dopi lontan, in. Mèrsi bokou. Mèrsi osi a Zoulmé, in, Zoulmé avèk son... É aou, ou sra la, in, ou vien pous in shanson avèk moin le 8, pou sèt gran dam-la. In, poukoi pa débouloné ansanm moin se soir-la ? Bin, nou va débouloné, kas pa la tèt. Dan le kèr avèk Zoulmé osi, in. Nou nora lokazion de retrouv in ti pé bientôt. Oui, j'espère, monsieur Coindin. É Jean-Claude, kèl mésyé, koi ? Ah, Kathalie. Bin oui, bin kan i voi aou konmsa la, bin, lé oblizé apèl aou mésyé, té. Oui, mésyé. Di ali solman fé in clip, parske in album, sé bien. Oui, sé dabor in clip, in. Sé osi bien, sé mié. Mi kroi li lé an mashin, li lé antrin, li lé an pourparlé. É di Fanny osi fé in clip osi, parske Fanny osi, na pa de clip, in, dé shantèz, dé shantèr ki shant bien, ki na pa de clip. Non, Fanny ? Prépar. I prépar la, in. É mèrsi bokou, Françoise, in. De rien, mon garson, de rien. Nou va kit anou... Mi sré kontan oir in bonpé garson konm ou si la tèr, Bondié. Ah bon ? Oui, mi èmré kroiz in bonpé marmay konm ou. Eh, gard in ti kou, kosa sa domann amoin apré la, kan lé fini la, parske na sirman in nafèr sa domann amoin la. Veux-tu m'épouser ? Ah, ma té sir. Voilà, li fé rien. Ma té sir. A shak foi moin, li vé marié avèk moin. Alor, avèk ou, mi domann sa, é avèk in ot mizisien, mi di, fé soné. In. Mi di pa ou koi. Lé bon. Ou lé kapab deviné. Mi koné pa, mé avèk ou, mi pé devine tout zafèr. Mèrsi bokou. Nou va kit anou, Françoise, sur une musique instrumentale, hein. Oui. C'est Fanny, qui est toujours là-bas, hein, Fanny, hein, qui est toujours là, hein. Oui. Il la ramène son instrument, son joli piano rouge, hein. É la, nou voi de kèl bor li lé, hein, avèk son piano. Voilà. É nou va voir exactement c'est quoi une vraie pianiste. Oui, té. Ah, mais regarde bien, hein. Nou la bransh la caméra sur la main, une autre sur le visage, comme ça, ah ben, on a toute l'expression du visage, l'expression de, enfin, tout, tout, tout. Et bien entendu, la musique qui va avec. Voilà. Mais bon, merci beaucoup, hein. Et la musicienne aussi. Merci Zulmé, merci à Fanny, de l'autre côté, que nous retrouve tout de suite. Au revoir, madame. Au revoir les techniciens, merci. Madame. La, i apèl aou madame, hein, li lé la. Oui. Laba, de l'autre côté. Ben, monsieur, madame, vous êtes grand, vous êtes grand, c'est pas ma faute, hein. Ok, Françoise, merci beaucoup. Et puis, anou, nou retrouv la semaine prochaine, li lé la dan Koz pou nou, non, dan Brève Rencontre, non, dan Voisinage, non plus, dan Dans pou nou, non plus, dan Chante pou nou, alors. Ah, dan Parole d'artiste. Sa osi, mi gard. Oui, Parole d'artiste, la prochaine fois. Sa osi, lé bèl.